Naimbagnal daw, kanya ti amin kakabsat. Pagyamanan kani Apo Dios iti parabon na, nga danti man ti kundaway, nga mga tuling, nga mga adal, iti pudno, dapat nga patyan, pagtalakan ti nga namati, iti panangisalakan ni Apo Dios, kadag iti tattao na, or man's redemption, panang redeem, panang subbot ni Apo Dios, kadag iti tattao, babayan iti na iti nga Heidelberg Catechism, nga rinumar iti 1563 AD. Ket adalin ti itata, manipod iti question number 20, ingana iti question number 23. Iti na iti nga adalin ti. So, iti number 20 nga saludsud, ket kunana, are all men then saved by Christ as they have perished in Adam? Ti saludsud dito no amin nga tattao ba ket isalakan ni Hesus Kristo or insalakan ni Hesus Kristo gaputa amin met ket nagbasol or madusa gapumet iti basol ni Adam. Ket gaputa diti saludsud and then iti sungbat iti nga katekism nga dapat nga patyentiyo ket saan? No, only those who by true faith are engrafted into Him and receive all His benefits. So iti sungbat ti saludsod, no amin ba nga tattao ket isalakan ni Hesus Kristo gaputa amin met ket kasla iti panakatay amin tattao or panagbasol amin tattao gapu ni Adam, ti sungbat saan? No di ket dagiti laeng pudno nga namati adan ti pamati na i-connectar talaga adan ti relasyon kani Apo Dios nga isuk mga salakad na ni Hesus Kristo nga adda kani Hesus Kristo iti bagi ni Hesus Kristo ti mangnumar or mang-receive mangawat iti amin nga kakaimbag nga ipaay ni Apo Dios kadagiti tattao na. Siyempre, dati po natin yung general blessings. Ngayon, ti pagpaayan talaga di pagkita ni Apo Dios agpailaing karigit at tao na. First John chapter 1 verse 12 hanggang 13. But to all who did receive Him, He gave them the rights to be children of God, to those who believe in His name, who were born not a natural descent, or of the will of the flesh, or of the will of man, but of God. Ngem addamit dagiti imawat ken namati ken kuana isut gapuna nga inikan na ida iti kalintegan nga agbalin nga anak ti Dios. Saanda nga nagbalin nga anak ti Dios kas gagangay apan nakaipas nga iti tao, ta ti Dios a mismo ti amada. So iti daytoy na makita tayo napan ni Jesus Christ iji Nazareth, mismo nga ili na iji Galilee. And then, adda dagiti saan nga nangawat kanya na, iti verse 11. Iti verse 12, adda dagiti nangawat nga sumangpit talaga iti ayan damit. And then, inagkasaban Jesus Christ, namati da nga ni Hesus Kristo ti mga salakan. Gaputa mamati da, patyenda, ngim saan nga isuda ng aramid, no di ket pagayatan ni Apo Dios nga dagiti nga tattao ket mamati. Pagayatan ni Apo Dios nga mangigda. Tano kay tantayo, na nagbalinda nga anak ni Apo Dios, nagbalinda nga anak ti Dios ni kani Apo Dios dati kalintegan nga agbalin nga anak ni Apo Dios saan da nagbalin nga anak ti Dios gas gagangay apan nakaipas ngay kas iti natural nga panakaianak saan met nga pagayatan ti tao panangipas ngay ti tao nga will of the flesh saan met nga will ti tao no diket pagayatan ni Apo Dios. So ti maisalakan nga makunatayo iti saludsud amin ba nga tattao kat isalakan ni Hesus Kristo kat kas iti panagbasol or panakadusa gapumik ka ni Adam? Tisong bat iti daytoy, jay lang pagayatan ni Apo Dios nga isalakan na. Medyo narikat nga kung natin yung akseptaren ngem jay ti kina Dios ni Apo Dios. Isuna mang ted iti pamati, isuna ti mga ramit lang tiwagas tapno mangeg ti tinaimbag nga damag and then nagtutuma ti ikasta ni Apo Dios nga trabaho babaeng kadagiti adipen na nga mang kasabay tinaimbag nga damag tapno study patyente. So iti sungbat iti daytoy nga saludsod, are all men then saved by Christ as they have perished in Adam? No, only those who by true faith are engrafted into Him and receive all His benefits. No sinulang di pagayatan ni Apo Dios so na mga lakam iti amin ang pagayatan or
agkakaimbag nga ipaay ni Apo Dios. Aminin na bendisyon nga ipaay ni Apo Dios. Number 21 sunod-sunod. Anya ba diya nga pud nga faith? Iti sungbat itatay only those who by true faith. Sino anya ba dito nga true faith? What is true faith? Ti puno nga faith, true faith is not only a sure knowledge saan laing iti oo nga panakaam mo or sigurado a panakaam mo will by I hold for truth all that God has revealed to us in His Word. Saan laing iti panakaam mo? Iti aminan may papan ka ni Apo Dios, but also a hearty trust. No di kat isu talaga di panagtalek kani Apo Dios, panangitalek amin kani Apo Dios. So ti pamati saan laing iti knowledge only. No di kat di panangitalek amin kani Apo Dios, which the Holy Spirit works in me by the gospel, that not only to others but to me also forgiveness of sins, everlasting righteousness, and salvation are freely given by God, merely of grace, only for the sake of Christ's merits. So, dalin direto yung asungbat na. The true faith is not only a sure knowledge whereby I hold for the truth all that God has revealed to us in His Word. So, iti James chapter 1 verse 6. But let him ask in faith without doubting. For the doubter is like the surging sea, driven and tossed by the wind. Ngam nagkararag kayo, nasken amamati kayo, kat di kay agdwa-dwa. Isa, sino man agdwa-dwa, mayarig iti alun ti taaw, ngayala-ala ti angin. So iti daytoy, ti pamati, saan nga agdwa-dwa? Masiguradom, assured ka talaga ijay, nga naawatan na, or di nga talaga ti patyen, and di talaga ti pagtalkan. So itituloy na iti daytoy, not only a sure knowledge whereby I hold for truth of the Word of God has revealed to us in His Word, but also a hearty trust. Talaga nga adda, nga iti uneg, amin, agtalek talaga kani Hesus Kristo. Di pud na pamati, Romans chapter 4 verse 16 to 18. Verse 16, this is why the promise is by faith, so that it may be according to grace, to guarantee it all the descendants, not only to those who are of the law, but also to those who are Abraham's faith. He is the father of us all. Naibatay nga rod ti kari iti pamati, tapno mapatalge dan ti kari akasagot ti Diyos kadagiti amin akapututan ni Abraham. Saan laing agpayday ti akari kadagiti agtulnog iti linteg, no di pay ket kadagiti mamati akas iti panamati ni Abraham. Tani Abraham tina espirituan nga amatayo amin. So tinagbasaran di pudno nga pamati ket di kari ni Apo Dios. And then no adalin ti uhul nga Genesis manipud chapter 12, no makita tayo nga talaga di pamati ni Abraham nga nagtalek talaga kani Apo Dios. Ma-amaze tayo talaga kasi no anya di imbaga ni Apo Dios, anya ti kari or imbaga ni Apo Dios iti sa una kini Abraham, nagtalek amin. Saan nga yung nagduwa-duwa pulos? No di kat talaga imted na di am amin. Neither na awatan nan siguro no saan, ngim nagtalek amin kini Apo Dios. Verse 17, as it is written, I have made you the father of many nations. He is our father in God's sight, in whom Abraham believed, the God who gives life to the dead and calls things into existence that do not exist. Kasko natin na santuan asurat, pinagbalin ka nga ama ti dua ti adu a nasyon. Ti adu a nasyon. Iti kasta na imbag ti kari iti imatang ti Diyos. Pinati ni Abraham, ti Diyos ang mamagungar kadagiti natay, ken mang parswa kadagiti bambanag nga awan babaen iti panagsauna. Nga ti panagtalek ken ni Apo Dios ket agtalek metlaeng iti kabaelan kina si asino kompleto ni Apo Dios. Saan laeng agtalek nga adda ni Apo Dios only, no di ket agtalek iti amin nga aramiden ni Apo Dios. Amin nga wagas ni Apo Dios ito pagtalkan tiyo. He believed, hoping against hope, so that he became the father
of many nations, according to what had been spoken, so will your descendants be. Namati ni Abraham, ket nang namnama uray idi awan ti pangnamnamaan na, isut gapo na nagbalin, nga amati adu a nasyon, kas kunati na santuan usurat, kas ti kaadu, dagiti bitwen ti kaadunto ti kapututam. So isuro na iti daytoy nga verse 18, nga ti panagtalek talaga ket amin en, awan ti daddu mga pagtalkan, no di ken ni Apo Dios laeng. Neither mayat man wenno saan timang mangyari, agtaleklata kani Apo Dios kasi adda ijayen amin. Jeje pudno nga pamati. Nga ti pamati nga talaga nga amin ket italek na kani Apo Dios. So jeje adda kani Abraham nga puna nga dakalaunay nga makatulong kanya tiyo. Nga namati itata nga ti kunati pamati pudno a pamati ket amin agtalek kani Apo Dios awan pulos panagduwa-duwana. Which the Holy Spirit, nga tunumpay the Holy Spirit, the 2 Corinthians 4 verse 13, and since we have the same spirit of the faith, in keeping with what is written, I believe, therefore I spoke. We also believe, and therefore speak. Kung natin na santon asurat, namatiak isut gapuna ang nagsauak. Iti isumet laeng nga espiritu ti pamati agsao kami metta mamati kami. So iti pamati kat talaga nga panagtrabaho ti Holy Spirit kanya tayo, gumapu ti Holy Spirit kanya tayo, tapno maawatan tayo, agtalek tayo talaga. And then agmove tayo, umabante tayo, or suruten tayo, no anya talaga di pagayatan ti Holy Spirit. Works in me by the gospel. Iti Romans chapter 1 verse 16, for I am not ashamed of the gospel, because it is the power of God for salvation to everyone who believes, first to the Jew, and also to the Greek. Naan anay ti panagtalek ko iti Ebanghelyo, ta isu ti pannakabalin ti Diyos amang isalakan kadagiti amin amamati, umuna kadagiti Hudyo, kastamit kadagiti Hentil. So ti pannakabalin ni Apo Dios adda iti Ebanghelyo. Anya diya nga Ebanghelyo? Sino diya? Ni Hesus Kristo a mismo. So no kitan tayo, ti pudno a pamati ket agapuken ti Apo Dios mismo, Dios Ama, ti Holy Spirit ni Hesus Kristo. Tapno maadta di pudno nga pamati ti process na kuna tayo agtalek ka ni Apo Dios, iti kari ni Apo Dios ni Hesus Kristo amang isalakan, and then ti Holy Spirit nga mang paadda kanya tayo. Saan nga mabalin nga maadda diya nga kuna tayo pudno pamati outside iti talo nga persona ni Apo Dios. No dikat ni Apo Dios nga Ama, ni Hesus Kristo, and then ti Holy Spirit, ti gumapo tapno maadda kanya tayo ti pudno a pamati. Ta isu ti pannakabalin ti Dios amang isalakan kada tayo amin at tao na. And then ituloy na, that not only to others but to me also forgiveness of sins, everlasting righteousness, and salvation are freely given by God. Hebrews chapter 11 verse 1 and verse 2. Now, faith is the reality of what is hoped for, the proof of what is not seen, for by it our ancestors won God's approval. No adda pamati tayo, di tayo agdwa-dwa apumudno dagiti namnamain tayo, ket natalged tayo nga adda dagiti bambanag adi tayo makita. So di pamati isuti mangi assured kanya tayo ni Hesus Kristo ni Apo Dios, the Holy Spirit, nga mangted kanya tayo pamati, mang assured kanya tayo, itinamnamain tayo apan nakaisalakan nga ipaay talaga ni Apo Dios. Ket saan tayong agdwa-dwa iti dayta, nga patsyen tayo, nga adda talaga dayta nga namnamain tayo. Gapo iti pamati nagunod dagiti tattao idun una na tiyaan namong ti Dios kadakwada. Di ti makaparagsak nga no kunata yun, nga agtalek tayo talaga kompleto kani Apo Dios at datayo iti uneg kani Jesus Christ, ijay laing ti pagtale na edan tayo. And then ti pagayatan ni Apo Dios maaramid talaga kas may nurot iti kayat na nga datayo ti usaren na para iti pakaydayawan ng time. Romans chapter 1 verse 17, for in it
the righteousness of God is revealed from faith to faith, just as it is written, the righteous will live by faith. Ta ipakaammo ti ebanghelyo at ati panangpalinteg ti Dios iti tao mangrugi ti pamati ket agpatingga iti pamati. Kas kunati na santuan asurat agbiag tu ti pinalinteg ti Dios babaen iti pamati. So faith to faith, the righteous will live by faith. So no kunatiyo nga patyen tayo ti napudno ni Apo Dios agbiag tayo talaga iti pinati tayo no si asino ni Apo Dios. And then no kamali ti patyen tayo about kani Apo Dios agbalin nga kamali di panagbiag tayo. Isungan ka po na nga kung natin adalin tayo ti pudno a doktrina ti talaga isuro ti so ni Apo Dios. Tadyay ti gumapo nga masuruan tayo no anya dapat kung natin panagbiag tayo anamati nga makaparagsak kani Apo Dios. Agbiag ti pinalinteg ti Dios babaen iti pamati. Nga di talaga meti pagbasaran tayo amin namati. Merely of grace only for the sake of Christ's merits. Iti pudno a pamati, and yet because iti Galatians chapter 2 verse 16, and yet because we know that a person is not justified by the works of the law, but by faith in Jesus Christ. Even we ourselves have believed in Christ Jesus. This was so that we might be justified by faith in Christ, and not by the works of the law. Because by the works of the law, no human being will be justified. No pay kasta amumi amapalinteg ti tao iti sangwanan ti Dios babaen iti pamati na ken ni Hesus Kristo. Asaan ket di ababaen iti panangtungpal na iti panurot ti linteg. Namati kami ken ni Kristo Jesus tapno agbalin kami analinteg iti sangwanan ti Dios babaen iti panamati mi ken ni Kristo. Saan ababaen iti panangtungpal iti panurot ti linteg. Taawan ti tao ang mapalinteg ti sangwanan ti Dios babaen iti panangtungpal na iti panurot ti linteg. So iti suro na iti daytoy nga Galatians chapter 2 nga amin di nga panamati tayo ket tinagtrabaho ni Hesus Kristo. Napalinteg tayo gapu kani Apo Dios. Ni Apo Dios, Dios Ama, Dios Anak, ken ti Dios Espiritu nagtrabaho tapno usto ti patyen tayo pagtalina edan tayo. Ket amin nga rod diay ti maidaydayaw ni Hesus Kristo. Saan tayo ang napalinteg iti imatang ti Dios gapu iti inaramid tayo. Panangtumpal tayo iti linteg. Or amin nga kuna tayo nga suruten tayo. Dagiti nga kuna tayo ilista tayo nga suruten. Saan nga kasyay? No di ket ni Apo Dios ng aramid tapno da tayo ket nalinteg iti imatang na. Nga rod, sino pa iti agnumar iti kuna tayo nga dayaw panakaitanok. Iti last na, merely of grace, parapol talaga ni Apo Dios amin, kompleto ang amin, only for the sake of Christ's merits. Ngaron, ti maidaydayaw laeng, no si asino laeng, di pagpaayan ti dayaw maitanok, ket awan sa bali, no di ni Hesus Kristo. Tipod na pamati, agapo mismo kan ti Dios Ama, ti Dios Anak, kan ti Dios Espiritu, babaen iti naimbag na damag dumanon kanya tayo. Agtrabaho ni Apo Dios tapno iti kasta iti uneg tayo agtalinaed tayo dapat kanya na. And then gapu iti dayta nga ramidan ni Apo Dios, i-assured na kanya tayo dayta nga panakaisalakan tayo metlaeng nga ipaay na. And then awan sa bali nga maidaydayaw taparabon ni Apo Dios am amin, no di ni Apo Dios laeng. Iti number 22 nga saludsod. What then is necessary for Christian to believe? Anya nga rod ti kasapulan unay nga patyen ti yung Kristiyano, pagtalakan ti yung Kristiyano. Iti sungbat, all that is promised us in the gospel, which the articles of our Catholic, aming nga namati, undoubted Christian faith to teach us in summary. So, amin ti ibagati sa uni Apo Dios, di talaga ti pagtalakan tayo. Awan ti daduma. Saan ket nga kunati yung patyen ti daduma, saan ti daduma, no ket all, iti sa uni Apo Dios, kariti sa uni Apo Dios, patyen tayo. Can isummarize, dagiti imun unang nga namati, ti kuna mas kuna Apostles' Creed, tapno ikasta ket mailista, no anya talaga ti patyen, dagiti imun nga namati, ket awan kadakwada, saan ti nga pagduaduan dayta, nga patyen, ta isu ti pinati dagiti muna namati.
John 20 verse 31. But these are written so that you may believe that Jesus is the Messiah, the Son of God, and that by believing you may have life in His name. Dagiti nailanad iti dayto a libro na isurat da tapno mamati kayo ani Jesus isu ti Kristo, Messiah, nga anak ti Dios. Ket babaen iti daytoy apamati maaddaan kayo kuma iti biag gapo kenkwana. So no makita tayo iti daytoy nga ni Apo Dios kuna tayo mismo, ni Apo Dios a mismo, ket inyam amuna talaga ti mangisalakan ni Hesus Kristo. And then naisurat ti amin ti sao ni Apo Dios tapno ma-introduce ni Hesus Kristo nga dapat patyen tayo pagtalakan tayo nga isu ti mangisalakan laeng. Isu na laeng ti mangisalakan ket isu na ti anak ti Dios nga imay tapno kasakit inkaro na ti basol tayo di krus Kalbaryo. Nalinteg a tao, pudno, ken nalinteg a tao, ken pudno a Dios. Makabael, mangted kanya tayo itibiyag, kagnanayon. 2 Timothy chapter 3 verse 15. And you know that from infancy you have known the sacred scriptures, which are able to give you wisdom for salvation through faith in Christ Jesus. Naglagipem, asipod pa iti kinaubing mo, na amom dagiti na santuan na sursurat, mabalinda ka, nga isuro, may papanti pa nakaisalakan, babaen ti pamati, kani Kristo Jesus. So, ti pakabirukan ti lang, iti panangamo tayo unuan niya talaga ti nakaisalakan, kat iti sao ni Apo Diyos laeng. Kas kani Timothy, kas in baga ni Apostle Paul. So, anya ti dapat nga patyen ti yung namati. Amin nga adda iti sao ni Apo Dios. Kari ti sao ni Apo Dios. Or impakaamo ni Apo Dios. Babayang kadagiti apostles, propeta na, iti tatao na iti sao ni Apo Dios, iti 66 nga book, iso patyen ti yung. Anya day nga summarize na. Anya day yung article, iti question number 23. What are these articles? Daytoy ket isu ti apostolic creeds patyen dagiti pinati dagiti muna nga namati kadagiti apostles ken kadagiti si Marsaruno nga namati metlaeng and then ingana itatta no pa dagiti grupo nga sarin dati memorize dan ngem saan lang nga panang memorize daytoy no di ket adda dapat iti uneg and then ti si Marsaruno pay adalen tayo discussion tayo about the content na daytoy no anya dapat ipatyen tayo iti uneg. Dahito iti summarize ti patyen dapat dagiti namati. I believe in God, the Father Almighty, maker of heaven and earth. Patyen tiyo ni Apo Dios nga Dios Ama nga manakabalin amin isun nang parswa iti langit ken dinaga. And in Jesus Christ, His only begotten Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, then, and buried. He descended into hell. The third day, He rose from the dead. He ascended into heaven, nagsubli di langit, and sits at the right hand of God, the Father Almighty. From there, He will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy, tinasatuan, Catholic Church. Dito yung Catholic Church, di ba ka na, amin dagiti namati, saan nga Roman Catholic, no diket amin nga namati. The communion of saints, the forgiveness of sins, and the resurrection of the body, and the life everlasting. Kaya, iti sumarsaruno nga panagadal tiyo, discussion tiyo about dito yung articles, kasi nalawa, launay daytoy in try dagiti mun una nga namati nga in summary iti daytoy nga kaababalaeng ngem no adalin tiyo actually detailed by detailed atidug and then nalawa daytoy nga articles nga mo na and then kaduandak metlaeng nga mga adal iti sumarsaruno pay iti daytoy nga articles Apostles' Creed iti panagtuloy tiyo iti daytoy nga Heidelberg Catechism and then no adagiti salud sa Diyo mabalin nyo lang nga idamag or i-clarify tapos kastakat matulungan tunggal may sa kanya tayo. Ni Apo Diyos kaditi patuloy nga kumadwa pakamo pa'y babainti sa una kanya tayo
Nonya ti dapat nga patyen pagtalakan tayo amin nga namati taan daytoy ket biag tayo kukwa ni Hesus Kristo biag dapat nga agpaay kani Apo Dios nain. Salamat iti tuloy nga suporta tungkal maysa kada tayo.